longsang pihan sia rong amikar sar imtiron ajar ding klui pen kisu kacalong lo ajo Karbi Anglong Autonomous Council asiem Dr. Tuliram ronghang lapen ke the kiding atuma phan kirap kachuhang lason si lakha pho chinthong MAC constituency ke parlu longsang pihan sia rong amikar sar imtiron alangli arjiding klui pen kisu kacalong lo ajo Karbi Anglong Autonomous Council akija asiem Dr. Tuliram ronghang lapen Jinthong Local MAC Anparta Deputy Speaker Abhijit Kro lapen Tim Karbi Anglong akija atumalong tiron hemahem tonatumpen kirap kachahangpon Pinpor dami lakha pho Jinthong constituency arlo Anglong kido prongaratum towar pen chenglo sonsuri ki sungpen non puta chitong nang bomla sonsi seka chilang damji aphan kahelowing ajo ihin bai thalangso hospital an ke so kachiponji aphan kilometer plikep so se halapu hamren rong supi an ke so kachiponji aphan kilometer phokep so se kahelo sonsi teron hemahem to natum kido ke boider ajo kisu kachilang ji aphan Dubai imu kachunam ji aphan anta kasik sak thektiklo lasi kombatne ningke mepen nilitumaphan nangrap tha pusi sar imteron achor basa pi hanse pipen ningjepon tangte ang tonalam kachini ji aphan sar imteron achor basa pi hanse pipen kaningje ponalam thele arjupon sinang News Report Public TV Karbi Anglong Kisu asar kilo, asar kilo kisu pangi nó có giảm nhẹ. Kisu bangจะท่านละเทคที่ได้หล่อมันสิมันในการเห็นนี่อาบัติโดนมาทีเดียอันนี้อาพรังเกนี่ลีด็อกเตอร์เห็นทับปอนหล่อมามอนเดลทับปอนหล่อกุบิราสมองทับปอนนะฮะจานละสุเป็นบางกษับสุเยอสมุจหล่ออามัดเป็นเองเป็นกติสุทุบางหลังอีตามวยเดลอาจารย์พิเลจิจอร์นังก็ตาจัตตาเรอุสมาร์กับพอร์เฮคอวัสอันตรลงเทคเทเดลมาตีสมาร์บางพลีโดอักเล่งมาเห็นจิตนจุยล้อสวยนดล้อเป็นนั้นบางเห็นนี่บางบีเฮฮักล่างไอ้นุดบางเป็นโซโซเล่งบางนิกันเกทอมไอ้นุดบางนิกันกระหินนี่ก็ลังมาตีแกเราโซโซคือบีบางนิกันกระจกซิลเห็นนสิเกเนียโดนบอมล้อตาละตาเฮมาเวเดลล้อแกพอร์เฮคอรัสลมารีจีApo phana ma se chilang ji ke non na la imu vedelo doctor hem ke ponji pu phana ta na hokta korosa jolong thek thedelo Kisu baning kanan bak dolo kisu ajir ding hoi lama ini abad dolo ni kan thom na ke pleng po ni kan pleng po engke hem pu noi ni novena ka chuplem ka chodam hem ben cheng lok kisu phan ke ko son se ke chilang po mala se ke the ke ding tum phan ka chung ni jela mang ke na Jinthong MAC penceng lok alang litum phan President punoi Chairman punoi ma tuliram ronghang phan pusita nili bange un anpe nang rapte nilita se chilang lang lo nili hem ke pinso puta inutta velo nili lokhai ta velo nili korpo puta velo pen ap pinso ta korte pule ke dota ka velo la inut verna lo ke chilang ta thek thede lo si nona bang ke thega somte nili phan un anpe ne kisu phan nang lang pipon te nang rap ason te posini ithe ke di dom handa chuni ri lo pen nang ri dom ni kas ni so di dom handa ka chuni ri la ma ke la lo So guys yo pini ke long sang pi han se rong sinili ke bang yo la ni punu lo teron sang ho sa interon na lang li kisu pagi ajir ding pig lo ni kan hini abab dolo kachilang imu we ajok alang di non ta kusi tot kreng si no hok dam thak thea keng ari keng kisu kine bemar dak du pig lo chethan pulute pinyal lo sinda chethan da itun une la si kado we la jirpo jirpi ke do anatum hanta chuning ri lo ladak so video lo se skinal lo la so skinal lo na tum sky sivet aduli vet ame duai muvet pha nang cherap du nikha nang cherap
po businil tum nining nang thelo Karbi Anglong arat keduan pura or Karbi Anglong arat pata ni chunuri lo aro la so video na tum lang pen untik na tum share vek nangi like comment ba film lo na tum bang sa so video bang untik bang hanar tum han sinar tum share ikha Pukhila lekthepi pen kilona lonjer o nangki pu alonjer puthor plabita bordoloi saikia pen kilon ponthu alonjer kangpu pon Karbi Anglong along kachithang klong alun sepi pukhila lekthepi ta inotlo alangli inot lun kilona teot ki jume pen ase ke pangdo pen danglok Karbi lun barem penang an alun lun ponlo lason si alangli pukhila lekthepi pen kilon pon alunjer o nangki pu alonjer puthor plabita bordoloi saikia pen lun ponthu si pai pai ni phaing korai si arni difu Kalakendra asai hemalong bangso lunjer kang puwa jai mek dengpon Pini bangso lunjer kang puwa jai mek along phirangki klembang phu sonju bora pen mai chipahem phu ponsi Karbi Cultural Society amai phu humsing be aluhi aman pen kachitongdun O nangke pu alunjer ketok la pen kilona bang phi sangpi pukhila lekthepi pen phirangkia thengno kaningje ponki Pini nili ketok la pen kilona lonjer o nangke pu alonjer puthor sangpi plabita bordoloi saikia aphan ninga klong pen kachro pajer ponlo Atheke nili kilon tang alonjer puthor plabita bordoloi saikia pen nang kilon pipon pen Karbi Anglong arat aphan ke parjupon thu thekapor alang lila bang solonjer kilon ke aprang pen tan niliphan nang chitong pen nang chingki nang chithan mati hukum nang hangpa mila pen alam the pen danglok ate ot chitami thangnat kelar pon awe bonta ajiha gamunit atum niliphan thangnat nang arjuje pen nililon kilon det abangki ningdok lo pusi lam the chipaklang pon halapu plabita bordoloi saikia pen kaningje ponki nili alang lilon kilon pon non pen journey an ke choklo ke chengsi kilon lake dampone bangso perthe pu alun jersey lon ponlo lapen non puthor pini kangpu pon alun jer lake o nangke pu alun jersey lonlo lasi nili lon kilon nilining ke hangpek aho non ke bangji arni sitame puthor kilunji aphan si chisiklo anparta labang solonjer karjuji ninghang pulote plabita bordoloi saikia pu YouTube channel along thekponlong ji lapen kilangwek ji aphan si plabita bordoloi saikia ahin pen chuning report News Desk Report Public TV Karbi Anglong Kadang phanta kardom pijeng lo ningarong lo mane nililu namuk khage nili kang thuri ji aphan nili ning hang u sitame nili jakong abe sita inut alangli labita bordoloi pu alangli parok pitema hoi phisitame nililu naphan alangli ani chipang sam u lapen ke ani doku ampen ke kleng ji aprang nili phan hukum nang en je baido ni nanglun PG ini objection doma si ni objection ke do gabe ke ni nang ke thana teng nang claim lo tang ke ni nang pa lun longji athima lun ko hormu ke lu patujoyun e posila bangso alun ke litum pache thang ber nei kai tereng er ber nei ji si alang li ke pereng e ji phana ning hanglo amasin ni lita a hukum pi der lo je lun amasing ke ni hukum ki piateng pen alang di sitami alun alam the ate ot amukha charli peme lapin komasi kitok komasi te ot kipi lahai tanang arju peme amasi nilime thang se ka son se alun saidi apos ate ot nilime thang se kipi la sorting se alang tum teklang lo nili se ketok nili se te ot kipi nili se kilun nililun walam teklang da
alang tum ethenata kapatua we la so posi isinili ningkang samna sita ili tum methanga khei hijana tuma bangke kupiloma pulo tangte kumani bang lunta alam the kupi ko son ni nang arjuje pinpen baman nili kupia a feelings kupia ke matha dam tong kitok lo ni la so alam nang arjuje pinpen salang tu lunde titi nili chichini dunde pinpen angge ate ota kisumane peprek ongdung ke paprek lo ongdung ga alam theta lar et la pen kitok ta ni si kitok ku chikrong de titi hala kiluna tu sita nili si kitok nili te otipi nili lun nili methanga lun ke nili ta ning oila pima pulo tangte luna te otipi ta joy keke ketok sitami joy keke suu lahai lun ketok kason se kadong weta ini ekdom arlo chipi lut chok si de ilitum ajata un emati thik la son aposi ongdung atuma phan nili ning ke oi do koglo nili phan thang ta akema thapona we pin nang arju pon pe non alang lituma bangke kachiri pen siklem pe me aposi meaning ching samlo nili kaprek pu matha dam desi lahaya lun alam pereng nang kumasi nili pilo journey no labang pi phan kapalun labita dam poneta pilun lom ni sen pen lun lo aku non sitame lun lom ni sen pen si alang lun lo asap supe dulu hes mane elam break jam ke mati asap ke lagi dulu la son thak thak si karbi tumta ili tume thang tumta hedi la son le nili phanang par jupen lun pe me pache thang pe me poson te mili ni samji sitanon ke lapu kali dare masi isi pen ke ni oila ti la si lapu son ili tum hijana tum ke claim nang ni lo pujalo lapu pulote ke tok ke lang tum hedi aning oirui po monon phike avedat peklang bang avedat po si lapu son ke claim ke deri nasi kado ko ili tum harara panta nili choning rilo sila ansi than tek